Fatu.
Papeloi ne fiat. Lo su mai le sala mai o au. Papeloi atu le sua pa manu malo. O lo tato wali o Iesu Kristo. Ta pena lo loto ne fiat. Leia sai si me sili. Tato papeloi. Ile anganga pa ia o le tua. O ia e anga tonu ai. Si o lima le ne fiat. O ini mai o fonga. Halleluiah. Yes Lord. O pia mai Iesu e. Pato te mana via o le fiat. Halleluiah.
nga whaapetai le atua i le nei a fiafi. Halleluiah. Fatu lau viinga a toi le nei fiaki lumo lo tatou atua. Halleluiah.
Hallelujah. Hallelujah.
Ona o le tau langa na e saulia mo i mātou. Me nei e fiafi lo mātou ta mai whapeane. E vi ia la wa fio le nei e fiafi. E vi ia lava la wa fio le nei e fiafi lo mātou. Mātou te ala langa ma mātou aleluia ma mātou whapeane. Amene. Amene. Nā o oe le tua. Ei lava se tasi wala ele tua mātou te ifo ia te. Halleluia. Halleluia.
inga le tue tau ya te oe le vi inga. E te tau ya te oe le whane tanga I le nei e fiafi lo mātou atu. O mātou whao popo I le nei e fiafi le vi inga o lo whaia I le langi e toe e ina e lua se fulu ma le wha. O mea ola e wha ma le mano a ngelu. O lo wha pa uma lafo o lātou pale ma ala langa ma whapeane. E vi ia lava oe le atua mai le vavau. E o lava I le wha vavau. E wha vavau lava oe lo mātou atu. Halleluiah. Halleluiah. O le mātou tau langa lea le atua o le vi inga ia te oe lo mātou tamau. O lau vi inga ia whailea mātou langa. Taulanga whamanu, taulanga whawhetai. Ia langona mai le langi o lau alanga. E bahia, leo le mana. O lau viina, ia whailea ma taulanga. Taulanga whamanu, taulanga whawhetai. Ia langona mai le langi o lau alanga. E bahia, leo le mana. O le mātou tau langa lele tua o mātou tō tutuli ma mātou wifo mātou te to ele ia te oi le nei a fiafi. Ma mātou mo moli le nganga o le whawhitai tele lava lo mātou watu. Ona o lau tau singa I te tono le nei ngā luenga. Mai lava le amataina o le nei tau sanga se ia o mai le nei a fiafi le tua. O loa ao e le matu lea mo I mātou. E iai pea loa ao la vea I o mātou tangata I lea aso o lea taimi o minute o se kone o le mātou ola. Lea tua e te mau I o mātou tangata. Mātou whafoi leo le vi inga ia te oe. Amen. Amen. Tātou tūlai mai. Sili, sili, ese.
mal mamalo le tua. Mala ulo le fia fine le tua. Fa penao na tato mo mia lava lo na mamalu. Ma ia Faitau nu lava lo na fina ngalo. Tatalo atu lo watu le ne fia fi. Yo elo mato tama. We pray for your glory. Mato te tatalo mo lo mamalu. Our families and our church. Wale aisa si me silio na mo mia la fanau. O lo mamalu lo mato watua. Ia faya lava lo fina ngalo. Na le aso la le taimi te fina ngalo yai ia Faitau nu lava lo mato watua. Ia wina mai lo mamalu lo mato tama. Ia lo fia ile malangi nei. I lo mamalu siri se mamalu matautia o lau Afio. Halleluiah. Tatalo mo Israelu. Tatalo mo le nu o le tua. Na ia whapenao na taitai mai. E le tua ma ia whaolaina i lato uma. Ta mama tau mala aula wa Afio. Ma tau tatalo mo lo nu o Israelu. Ia lo fangia Israelu. Ia la vea Israelu mai taua. O lo whiangai mai Israelu. Talo la puipuinga ia uftia Israelu lo mamalu. Ai mai se ia whaolaina i lato uma totoe. Whapei lava la wa Afionga lo matua tua. E te whaolaina i lato uma totoe o le whanaunga ia kopo. I whapenao ne lo fangia Israelu. Ta talo ni afiafi moro sio tatu atunu o Samoa. Wa sila fia tulanga uma whangatau ia Samoa. Mai se fwere wha mai ua maliliwa inisi o whanau. Tato tatalo matuina atu le atua Samoa. Lo mata ua tua. Mata whatangisia. Lo walofa tu noa mo Samoa. Wa sila fia whangatau wa whiangai ma Samoa lo mata ua tua. O le atua lo e fia lo nofo ali. Ia sila alofa ya mesea le nei whamai. Mai ta tono Samoa lo mata ua tua. Ia iai foi lo file mu ya Samoa. A whiangai ai. Ma whainga palota wa tapena ia iai lo file mu. Whamanuia Samoa. Tu foi loto tai o Samoa loto e mata tau ai a te oi. Malato sa ilia ia te oi. Whamanuia me matua whamanuia Samoa. Tatatalo mo a wauna le tua. Apostolo, profeta, whai evangelia, whai Faaaliga, whai aonga le tuspaia. Ia tamasua sua le whaunga le tua. La to te tāpena ai le tino keriso. Mo le sitianga. Tato wala au le nefia fitama. Alo whangia. Awa wauna wai to tofi. O apostolo, profeta, whai evangelia, whai Faaaliga, whai aonga le upu lo matua tua. Ia fetafe ai lau whaunga. Whaluaina lau whaunga yo la tonunga. E whapena na tāpena ai lau tino. Mo le sitianga lo matua tua. Whamanuia whanatotele i la tau. Tusa male malau e malau ina i la tau lo matua tua. Whamanuia o wauna. O salalau le lalolangi. O no lau malau lo matua tua. Whamanuia lau e kalesia le Halleluiah Worship Center. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Tanto lala mai lalo. Io la taulanga malau. Soa ne fiafi. Le Tusi no fo inga tupu. O mai ina wa umo na fai Solomon na le malu. O umo fo na fausia ma le pa. O fai atu le Solomon nu. O ani me taua I lo fali. O ani me pele ya te oe lai lo fali. O me fambo mua ya te oe. O lai na nai lo fali. E mna o mia se mea e te sauma o e te Faitau ranga I le tua. E ala il manmanu le tua. Mai tala tu spa ia e. Na o tangata mai a rio.
o auru, fifiri auru, o mea taua. Famela o Solomon. Ile nu. Wo loa o tau. Wo tau whaia tau langa ile tua ma le loto. O na tala leo Solomon ile tua le tua. I e whamanuhia i lo nu. Ma fuasea. Wa ai Solomon ile nu e fo wai. O mea sa apele ya te ila te wa fo wai. O na fo se lu i mo o mo au nei fiafi. Wa tupe wa maua sa avelo fa mo mua. Au esa te fo wai le tua nei fiafi. Ya le lo su wai mo tau langa. E sira fia le tua me uma. E fa mo via le tua ya te oi. Me uma ta te faia. Tau te fo wai i le ngaruenga le tua. But fa se inga man malu le tua. Fa mai ya Solomon le tua. I e fa man via yo tangata. Wala te fo wai ma le loto. I le ngaruenga le tua. Tua le mai na fiafi. Ia le tua lau ta faina ta udanga le fiafi. Through my night, restore their seething joy. Your grace fell like the rain and made this desolate. Your light broke through my night, restore their seething joy. Your grace fell like the rain and made this desolate. You have torn my moni into destiny. You have torn my sorrow into joy. You have torn my moni into destiny. You have torn my sorrow into joy. Your hands lifted me up. I stand on higher ground. Your grace rose in my heart and made me sad to see. You have torn my morning into destiny. You have torn my sorrow into joy. Mare to le alo le tua nga pa ia. Ba to talo finga taulanga la fa na ni afi le tua talo. Ia fa ma vio tangata malana sa fo. Ba fo me sa ma to fa ia le tua fa ma le loto fia. Ba to te o na to ya te o mo lo finngalo. Yang le mai o tama ne afi. Bo mo o bu muri o ya ma to. Fo i vi inga ya to no Iesu. Amen. Le la mata le upo le tua. E tasi se ai temba o le siva ma le skit le ne feafi fa pena ona maulunga le upo le tua. Halleluiah. So mai lo mangel.
O le upo le tua si atu o lima walau atu le fai pese whamolmole. E suma il neva engo le fiafi. Le paua le mea tātou te fia whaalongo iei le upo le tua. E tō matawina e pa i lo loto le nei fiafi. Si atoi o lima le nei fiafi. Halleluia lo. Nā le upo le tua tātou te fia whaalongo iei maua wina ai tātou. Wai pule le tua le mea ave iei le na upo. E pule lava o ia le mea ave iei. E pule foi le tua. I le mea whapenao na momoli iei le upo le tua le fiafi le nei. Anga leila na uauno la whapenao na whaonga ina. Oi foi la translate le vai anga le fiafi. Anga leile tua si ato lima i lo tua. Nau na watu lo loto ia te ia le nei fiafi. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Lo uputama. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Awina maia lau faunga ilau au auna. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Awina maia lau Le mai pule ala Afio. Le mea ve la upu lo mato o tua. La uaino la upu le moli ni la upu. Hallelujah, Lord. La mato whalongo longo. Tala le mato whalongo le nea fia. Una la awala mai la ufe autama. Anga le lei la Afio. Pawina mali tu moi se yo. Le lofio na mai. Anga lei la Afio le nea fia. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Petalai yo mato mo. Petalai le nea fia. Petalai maia su e mai oi. Iro uroso. Ao mai oi. Ia o faia. Male poso. Ola lelei, ua o te umi, na Faaaliga. E Fatu tonu ai, le ana o te umi atu ai. Alea mawai e Fatu ai, e Faamalosi pe apai mai. O au Afio na ua ona, na ui ai. Rata mai ai loto nau nau lau whanau. Pai o mato loto. E pau le Fatu se le lelei. A leila o ona le fia. Anga nuia le mato whalongo. Oi fo tama mato mai. So tainga whatele ma mato. Anga leila o Afio. Pai o mato loto. Anga le leila o Afio. Anga nuia le fia. Pau le veinga ia te oi tama. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Atu ai. Alea mawai e Fatu ai, e Faamalosi pe apai mai. O au Afio na ua ona, na ui ai. O au Afio na ua Hallelujah. Tu maule beinga ila Afio. Ono o Iesu. Amen ma amen. Ele pese foi la ka ko foula mai o so se kai me o ke sa o ke la o ke manga ai usu oi ka ko fia. Ala ko foi la fa e fia foi ta chou ya mele pesca pese le ngalong. Ya si. Pai. Ele ma fa ngala o fia pese se vi ile tu amen. Ai fai al ta to la
Ula ya siva le fiafi. Awe ke muso ke siva, se ko haga siva. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. For God is great and ready to be praised. For God is great and ready to be praised. The Spirit of the Lord is in my heart, and I will dance like David danced. The Spirit of the Lord is in my heart, and I will dance like David danced. I will dance to the Lord. I will dance to the Lord. I will dance to the Lord like David danced. I will dance to the Lord. I will dance to the Lord. I will dance to the Lord like David danced. Jehovah Jireh, my provider, His grace sufficient for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace sufficient for me. Te loa uma mana ia foi le to ai o le ne fiafi. Mai ta pena mai sauni ai. Le la su mai sunga ASAFO. O ia le la sosoani e. Ka ngangu wa kwisi mer mo ne fiafi. Pa li liu tato fe au le ne fiafi. Thank God for you this evening. Thank you for coming. We need you to open your heart and your ears. I say, well, I'm giving you the message this evening. Yes. Sorry,
Ya, malulu watu la watu fa fere longai. Ia Ngana ke lua mo sa fole moa ispe al waku muli le was. Don't worry. Ya, eu fa tasia a ingal vai na is ma was. My message tonight, On fe au le fa fil nei. I'm talking about Lo la utala no atu. stand together with your family Tu fa tasi and malo share wa. about his heaven in heaven. Ya ma au na ile tua, e winga ile langi. E mana o mia la tau tala no fatasi pe tau te tu fatasi malau ainga. We need to stand together, talk together with our families. Heaven is for real. E moni a ya ile langi. Pe o lai tema le nei afiafi. Yeah, like the item this evening, Lea sa ta mo fai toi mangele. sang the song about heaven. Mangere sang song. E fa matala tu ya te oe, To tell you and explain to you matau e tu ya te oe, and tell you le winga o le rangi. the wonders and beauty of heaven. O le fasili o ta fia fasili e le afiafi le nei. Question I want to ask you this evening, A fai e moni le langi. if heaven is real, E fa pe I foi la le langi. how is it? How does it look? How is it up there? A o a mea foi la le langi. What are up there in heaven? A o hai foi la le langi. And who is up there in heaven? E tala no le heaven. Heaven is for real. Talanoa, talking about the langi, the moni am famaon. Le sai mata mata le afiafi le nei. Well, you can see this Ai evening tema the item, sa ta pena e mangeli. happy songs about heaven. E tau fa matala tala ai mea lai tupu le langi. The Mangere cell group is trying to explain, express, Ma pese le pese happening in mea heaven. lai le langi. singing the song of what is in heaven. A faila tātou te tala noa le langi. If we talk about heaven, O le langi. Heaven o lo Afio ai leli. it is where God dwells. Le langi lai ai fa manu yanga. It is where the blessings are. O le langi foi lai tau sini o iai tangata. Heaven is where the people are competing or E leo wanting to go tangata to. uma e o le langi. But not everyone will go to heaven. A o le tātou te tau sini o i le langi ma le ola i whababang. But we are running, competing to go to heaven. A faila le wha mau mau. Mai wha longo ia I le taimi ma le taimi le tātou tama o tala no le tusi o Faaaliga. O mea moni ma mea lelei. If this message about heaven is still preached, about goodness and what's up there in heaven, Tala no le tusi o Faaaliga I le langi. that the book of Revelation is talking about heaven, O te fia whaasoa I fo I le nea fia. I also want to talk about it this evening. Faaaliga e lua sutasi e whai pe whawha mone pa. E solo i se fo i le tuolo I mata umo yo lato mata. Ele ai fo I se toyoti po se whanonoa po se awe. Ele ai fo I se toi popuanga. A wau ma vai atu me mua. Mea na lai tupu le langi. That is what's happening in heaven. Whai mai e solo ese e le tualo I mata uma I mata o tangata. It says it is where God is going to wipe away all tears from everyone's eyes. Whai mai e le toi eise oti. There will be no more death. Le toi eise whanonoa. There will be no more sadness or sorrows. Ai ai mea lai whai le langi. But there are things, the good things that are happening in heaven. Verse 5 mone pa. O fetalai mai fo I le ti el no foali. Fauta. O te whaia ia fau me o malava. O fetalai mai fo I o ia ia te au. Ia e tusi. A wā upu nei e moni ma le wha maoni ia. Whai mai le lainga muli muli al whai puna.
Last line of that sentence says, Awa o upu nei e moni ma le whaamaoni. these words are real and true. A whai o lai whai mai na tāna le tuspa ia. If the Bible says it, E solo e se e le tua mata mai o tātou. Loi mata mai o tātou mata. that God will wipe away every tear from our eyes. E moni ma whaamaoni. It is real. It is true. E tupu le mele na. It's going to happen. E te loa fwoi le mele na. You will see it. You will know it. Pe a whai If e te alu le lang. you make it to heaven. Whai upe ono whamune. O whetalai mai whai o ia teau, ua uma ona whai, ua o le alefa ma le o meka, o le amatanga ma le ngā taanga, o le ua fienu o te whoa i fwoi nātu ai i a teia, ai le puna o le vaiola. Mai Iesu. Jesus says, O le fia inu o te batu e te ia le mai. whoever is thirsty, I will give him the water. E le tau fia e le tua se mea ia te oi. God will never hold back anything from you. God give it everything to you. Therefore, in my love, ia me uma ia te oe ma. Whai upe fitu pasta hamu. O le man malo, e mo e ia mea uma, e whai fo ia u mona atua, e whai fo o ia mo u atali. O oi o le tangata man malo. You are an overcomer, conqueror. O oi o le tangata manu malo. You are victorious. O oi o le tangata o le rangi. You are a person of heaven. Wa umana pa mau whailonga ina oe le rangi e le tua. Already stamped by the Spirit of God that you are a man of heaven. A ye loa mau inoa. You should know, and I know, O ta uma o tangata o le rangi. we are people of heaven. Pe a whaita te talia Iesu Keriso. If we accept Jesus E whai ma li ma whaola. as Lord and Savior, Pau ale o le ala i le rangi. this is the only way to heaven. O ia o le ala. He is the way, O ia o le upumoni. He is the truth, O ia o le ola. and He is the life. Le kalesia mai tātou le nefiafi. Church and everyone here tonight, Whanau, children, ia e o le langi. you should go to heaven. You should make it to heaven. Ia e mana tua le langi. You should remember heaven, O lo a fio ai lo tātou atua. where our God is. O lo whapenau lo tātou muni muni tai ai. That's where we are going. Ia tātou tau no i le langi. We should arrive in heaven Tātou te whawhitai ai lo tātou atua. and meet our God. Manatu e lua o te fia whapea. Yeah. Second sub point, Is heaven le langi, a place of worship? le no fuanga, le tapo inga, le vi inga. Masanglo wa e loa me sila fia. I know you should know O mea umai whai le langi. everything that is done in heaven. E ta tauna worship i le atua. It's going through worship to God. Pau alo le mea lai te loa. This is the only thing happening. We know. Ma e mala malama i le telo tai mea wa o ina i tātou. We know and understand any time that we are taught the book, the Word of God. O le langi e whai ai bi inga. Heaven is where praise Faaaliga i worship wha is whai upe happening. sifuru masu tasi. Wa ia vea fo ia u le nganga i le maunga tele ma le mawalunga. Wa ia faali fo ia te au Yerusalema, o le ahi tele ma le paia, lo o aluifo le langi mai le atua, ua ia i le pupula o le atua, o lona pupula fo i e pei o se maa tā ua lava, e pei o se maa ia sepi i lona whaatia wata mai.
Faaaliga fa pas pulu masuta samule. Na tala no fa mai le tua o ke vava alwa. Ona whapaua i leo to ine to luas fulu mal to whai luma o le tie i le nofo ali mai Fatu i le soifua e whavau lava ma lafo lato pale luma o le nofo ali i o lo whape atu lo mātou ali i e mo lo mātou atua e ta tau lava oe ina i atu ina atu i ate oe le vi inga ma le whane ne enga ma le mana awana e whaia me o malava o na o lofi na ngalo foi e iai i latou ma ua whaia. Amen. Amen. Whanau. Children, Telo taimi. a lot of times, E tala no ai le tatou ta maia o to ya tai tatou. Pastor is talking to us E winga i le worship. about worship, about E winga i lau vi inga i le atua. praising our God. E ba ai le taimi e tala no ato ya te oi. Are we E leo se tu le vi inga i le atua. telling us not to stand and motionless while we're having praise and worship? Au leo fai mai le tala al Faaaliga. But book of Revelation says, E whapa ui na tou. they bow down, Ma ifo atu i le atua. kneeling before God. Faaaliga i lima fai pewa. Ua tō mai e ia le tusi tā ai, ona whapaua i lea o mea ola e whā, ma tō ina tō luas fulu ma le toa whā, i luma le tamai mā moe, ua tofu i lātou ma le kitara, ma le ipu auro ua tumu i mea manongi e mū, o talo sanga i ale aupa ia. O ai oe, o ai a ue te le tuli e leli. Who are we? Au leo that we watana no le don't bow tuspaia. down to God. But the Bible is talking, O toi ina e lua sul whā, 24 ma mea elders ola e whā, and whapa living u. beings, 4 living beings, they bow ma down ifo, and bow down and ma kneeling alalanga atu i before le God, atua. worshiping God. You shouting, are holy, Lord. "Pa ia lava oe le E di. siri asa o le atua. You are the Most High A God." o ohe o le tangata, ma o le tangata ola. But we are living E le human mawhai, beings. le mawhai. We can't. Ona tavi vi i le atua e telo taimi. We can't praise or worship God sometimes or all the times. Wala no utala noa i le tusi lelei. The reason why I'm talking about this book, E whamanatu mai ai atea. to remind me Le tāua the importance o le worship i le atua. of worshiping God. Le atua la e fio le langi. God who is dwelling in heaven, E lewa ai e mata o tangata. the living eyes Ai can't see whatua him, tua i le tangata ola. but we put our faith in Ma him. whapa ma whape atu i le atua. Kneel down and bow E pa down, ia o e Yehova. saying to him, "You are holy, sini esa o ele Jehovah. atua. You are the Most High God. E le ai se tasi e tu There sama. is no one like you." O ai la o e tele ifo i le atua. Who are we? O ai Don't a bow o down tele to God. tapua i le atua. Who am I? I'm not A worshiping whaina mo God. whai atu le afi afi le If nei. I say this evening, Is heaven the place of worship? on the langi, on the no E ke laku le langi. inga. E whai ai le bi inga le rangi. When you come to heaven, Whawhawhia only anga worship ele is done in bibi. heaven. How can't you worship here? Ai whakari kali se e le langi au worship. But you will wait until you get to heaven and you O will me tu worship. susia i lalo nei. Whatever is written E down kusi here, kusia i le langi. it is written in heaven. O mea uma e tau noi ai le atua. Whatever God is talking E le about, pepelo le atua. it's not a lie. Never lie. Guys, never lie. Ele pepelo le Io le atua o Io atua. le tua. Ele tala pelo. Kin of kin. Tupu. E ava i ai le bi inga tangata. We give him all the glory. E ava i ai le wha ea ea tangata. Yes, we exalt him. Hallelujah. Hallelujah. Wasta laliska. Faaaliga. Faaaliga i fitu su tasi su lua, ua tutu whaatali o li o angelu umale no whaali i male auto ina, ma mea ola e wha, wala tu whapa u whao i lumale no whaali i, mai whaatu i le atua, ua whape atu, amene, i ai lo tātou atua le whamanu, male vi inga, male poto, male whawhetai, male mamalu, male mana, male malosi e whavavau lava, amene. Pole alava lo langona. Whatever you're thinking about, Petele langona ina se langona o le whaftai le tua. if you don't
feel the heart of thanksgiving to God. Ai tataua ia te oe. But you must be. Tala na tus paia. The word of the Lord says, O mea uma fai manawa. everything that has breath E ala langa I leli. shall shout unto God. O mea uma fai manawa. Everything that has breath E ala langa I le tua. shall shout unto God. A fai la fai se manawa ia te oe tulo. If you have a breath, then You need to shout the Lord. manamia no langa atu ile tua le You need inga. to praise the Lord. Langa ile tua le inga. Hallelujah. Hallelujah. Langono tangata o tavita. The feelings of David. Na ia tusi ele tusi o salamo. He wrote the book of Psalms Ono sufitu fai mua pa. 67, verse 1. Ia alofa mai le atua ia I mātou. Ma ia whaamanuia mai ia I mātou. Ia malamalama mai ia te I mātou ona fofonga. Sana selau. Ono sufitu fai mua. Ele upuna o te fia mai a pea. Ia ala langa ia Yehova le lalangi uma. Ina patpatia o tau lima, o tau nu umalava. Ina alalanga atuia I le atua, ma le leo fia fia. Ia ina patpatia. Ka koula ile si kaimile kalesia. Sometimes we as the church, E kele paki ile tua. we don't clap our hands to God. E kinga inga le worship leader. The worship leaders are urging us to clap, E fai aku ia te oe. to tell you E paki o lima. to clap your hands. Ale mea na ia ile leo e te alanga ile tua. That's got the sound to shout and praise to God. Mai la ia le tala len faitau nei. And then the sound Na says, pati ia o tatou lima. let us clap our Na hands. mele e sau paki le kua. Pati Give God le a clap tua. offering. E ke leo paki le kangaka. You're not E ke leo clapping to paki le man. whaifeau. O You're not lai te clapping to the pati le pastor. tua. O Clapping le to leo God. lau viinga. The sound Amen. of your praise. Amen. O le salamo la ngai pasuru fiku a fai pumbua pasta pe ia ngango seku. Ina patpatia o tau lima, o tau nu umalava. Ina alalanga atuia le atua, ma le leo fia fia. Amen. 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 Ai fe mai le salamo na le no fai atu ele matanga. Ia ala langa ia Yehova le lalangi uma. Book of Psalms says, shout unto the Lord, all the earth. Ke lo ka kou a malo isi ka longa wa langa. A lot of us, only when we win the game, our team, that we will shout. Ai alu se me te matamata ai. When you go and watch somewhere, Ai fia wa langa. when you're happy, you will shout. Ai sau le falo le tua. When E you- fai ako ke langa ke le langa. When you come to the house of God, La me ke fa say pe. to you to shout. Amen. Sometimes, Le me fa pe ai tato wa mio. why are we like I this lumo le tua. before God? A pai o le fai mai le tala le fai salamo. E ala langa le lalangi uma ia Yehova. The E psalmist- ka kau ona tato ala langa I le tua. Book of Psalms says, shout to the Lord, all the earth. We E should tatau obey. ona tato fa follow. pe atu I le tua. We should say to God, E pa ia oe. you are E holy. mamalu oe. You E are sili glorious. ese lava oe. You are the most high God. E le ai se tua I tusa malawa fio. And there is no one like you. Le hase si mea. O te abatu. What else? Le hase si mea Will I te give ame to le God? tua. What else we will A give fai to o leo a God? batu lo leo e te vivi ai le tua. Praise the Lord. If you give your voice, talent, and gifting, Whanau. praise God. Au ai ke fiu e ke wala au le tua. Yes. E ka kala e le kua. Whamangianga le langi. And Kalu o e pe ai vivi I le tua. God will open up the blessings O of e heaven le pour unto you whamangianga le langi. if you worship Him. O e le You whamangianga are le a langi. blessings to Pe God. ai vivi I le tua. When you worship, when you praise God, O e le whamangianga I le langi. you are a blessing E to makala heaven. le langi. Heaven will open Pe a e a langa I le tua. when you shout unto God.
Amen. Amen. E uia nga painga kale ku se Faaaliga au ke kau sosoangia ke le yo lewa o nga tamafi au mokako. Book of Revelation is not easy to preach about, but there is one question for me, and it's for you too. Is heaven going to be for me? Is heaven going to be for me? Men who put their faith in God, put their trust in God, always come to church on Sunday, every Sunday. But the question for us, are you going to go to heaven? Like I said, not everyone will make it to heaven. Hallelujah. Hallelujah. Conclusion. I remember in my heart, a brother, pastor, passed away. Pastor Peter Crichton. Peter Crichton. See the Siaosi owner. The words of his song says, beautiful heaven. Matang o fiele langi. Beautiful heaven. Matang o fiele langi. I finally live. And one person beautiful savai. Translated to beautiful savai. Matang o fiele savai. Heaven is real. And moni langi. Matang o fiele. God is dwelling, reigning. God is alive. He is the one that we give praise. Next Sunday, Sunday, Satama, worship to God. Praise God. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Lord, for ASAFO. Thanks. And thank you, Lord, for Tusi. Yeah, Pastor. Tanielu, Pastor Molimau. Faaaliga. Tatu tu lai me nevia. Te mana mai se tau pati mo tatu Faaaliga sunga ASAFO. Now we finally found the person who's going to do this. What a beautiful message. You know, heaven is real. You know, the day will come where we will all die. Nobody will be exempted from death. We're all going to die. It's just a matter of when. You will die and then I will die. And when you die, when that time comes, we're all going to be standing somewhere, either hell or heaven. Alela ufa matala Molimau matango fiele langi. Ala ka ko me faile la lolangi ni nei. Tato tilo ai le langi wa o mai le aso te oti ai. Oh man, I tell you, you don't know when you're going to die. We've lost Pastor Tino, and boy, I never thought that this was the time that Tino will depart. But he's gone. I miss the brother, and I wish I had time to say thank you, Tino, for all that you have done. But that's the reality of life. You're all going to die. You will die. But in our te loa ai lau mea lai whai te imile nei. Wanana e otia, ele ai masesia mea mwhainga koe whai. Me valele le fiafi nei.
Si uli mai le atu and say, Lord, please help me get my family prepared. Ta pena lo ainga, ta pena oe, ta pena tatou. Lea isi so kako e lol kai me te oti ai. A o mai le oti wa e saun. Si le uli mai le atu wa le na to fa fonga. O lai vivi tanga te le langi e fa o to vivi ai le fia vivi. Le lau fa mai fai la ngwe tatou. Tatou vivi langa le menga lai fai le langi. Si le uli mai le atu. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none like you. There is none like you. There is none like Come on, people, lift up your hands to the Lord tonight. no one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none. I will praise your name. I will praise. And I will praise your name. Lord, I'll praise your name. And I will give
lo foali le la lo langi e tutu ai o wao O te ifo atu e, o te tapua ia, e paria o e mea tua e pule. Au i mea umalama, o le langi, Come on, people, lift up your hands to the lo Lord. foani. Le la lo langi, e tutu ai o wao. Suai puleo, au i mea umalama, e paia, e mama, lue, sili, sili, o ele ali, e paia, e mama, lue, sili, sili, o ele ali, e paia, e mama, Hallelujah, Lord. sili, sili, Hey, o ele ali. All the glory and honor and praise. May the name of Jesus be glorified. Bawalunga sovi inga tama faftaya nga pa ia lof sosoni mai. Famanuia I lawa ona. A Molimau na wala mai lofi na ngal famanuia Roma malifanau. Famanuia ASAFO ma miliona malifanau Faitau tua me alofa wa foina. Tai tua ia fo ia tu levi inga ia toe. Famanuina lo swafa mamalu. We bless you Jesus. Thank you, dear Holy Spirit. And God's people will shout. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.